Thorn, at Veal, at Evans. Dyna welliant gan Aberystwyth. Mewn at Owen. Owen yn dal y bêl i fyny. Gyda'i gosod i at Jonathan Evans. Evans! O, heibio i Lewis. Ond kick goal fydd hi. Cyfnod gorau o chwarae gan Aberystwyth yn yr hanner cynta yma. Y cyd chwarae ymyl y cwrt Cosby. Owen yn rhyddhau Jonathan Evans. Ond yn codi'r bêl dros Ben Lewis. Bas ymlaen at Marcus Damon, syrthio i McLagan! A McLagan yn cosbi Aberystwyth yn ei camgymeriad a'r prif sgoriwr yn rhoi y tîm cartre ar y blaen. Seithfed gol y tymor i'r captain a'r chwaraewr y mis ar gyfer mis Hydref wedi taro. Os yna ffordd yn ôl i dîm Antonio Cobiziero, bel yn cael ei... O, sy'n wir! Ac y Harry Franklin sydd wedi penio Aberystwyth yn gyfartal. Rhyf ymnes i'r cwestiwn o ffordd yn ôl i dîm Cobiziero am yr gic gornel wedi dwy'n ffrwyth. A Harry Franklin sy'n rhwydo i gol gyntaf o'r tymor i ddod ar ymwelwyr yn gyfartal. Munud ola'r 90, Lewis yn helpu'r bêl ymlaen. Jenkins yn galw, mae'n torri'n garedig wedyn ni. Nat Jarvis! O, yn crafu'r postyn, Nat Jarvis. O fewn blewyn i ennill y triffwynt i'r Barri. Y peniad tu fewn, ond mae'n cyrraedd McLagan. McLagan at Wharton. Mae Nat Jarvis ar y postyn pellan, gros mae'n dod. O, Rhys Cavanagh gafodd yr ergyd yn cael ei tharo lawr yn wirthiol gan amddiffynwyr Aberystwyth. Mae dal gan y Barri yn chwilio am y gol i ennill y gêm. Dyma McLagan. McLagan yn ei gosod hi. A'r ergyd nerthol gan Patton yn cael ei harbed yn ragorol gan Zabre i Aberystwyth. Y Barri yn gorffen yn gryf. Rhys Abruzzese dros y bêl. Chwiban Mark Petch. Abruzzese dros y wal! A Sabre yn taflu hunan ac yn arbed Aberystwyth. Gwych gan Sabre. Dwywaith mewn dwy funud gan y gôl geidwad.